Ala hubereng partingkian on hera na so ro, hera so kadang borungku, amangborungku, kalengku. Baen damang jo asa sekalian diatur hami barisan, baen damang jo gondang na hombar tusi. Di hita marga Manalu. Laos songon i. On na malo nami. Di naung simpul anak nami dohot parumaen nami manjalo pardongansaripeon i sian tonga ni huria i. Alani i tama ma hami na naeng mambuhai ulaon nami. Amang na malo nami. Nialap manogot ni taruhon botari. Nang pe so hudok, tangkas do diboto ho. Alani i, na laho mambuat tua ni gondang nami ma hami. Alualuhon damang ma jo tu Amanta Debata na martua. Gabe, gabe, gabe. Mauliate ma na malo nami. Tung tangkas do dialuhon ho, alualuhon damang ma jo tu situan na torop. Mauliate ma na malo nami. Sianjur ni na mulamula, Sianjur Mulo Tompa. Baen damang ma gondang mulamula, laos padomu ma tu gondang somba. Mauliate ma, jadi baen ho be. Berarti naeng manyangka jo mangaliat, jo mangaliathon tua ni gondang nami, baen damang ma jo gondang liatliat i. do hami tu anak dohot parumaen nami, baen dang ma gondang marmeme. Boha, nga manang na marjoget sian ndang be. Hubereng hurang joget dope. Inang marjoget dope ho asa paima so tapasahat tu pamoruonta. Ai boi be mamereng tingki. Ma di hamuna tulang nami, hulahula nami saluhutna. Di bagasan tingki on, siala dilehon hamu do partingkian di hami, i ma di siala na manjalo pamasumasuon parbagason tulang nami naposo dohot nantulang nami naposo, i ma sian bagas joro ni Tuhanta i. Siala ni i sai anggiat ma antong tutu di tulang nami dohot nantulang nami, tu angka tingki naeng ro, sata tu dolok ma hamuna, sata tu toruan, tu angka tingki naeng ro i jolo ni Amanta Debata, tarlumobi ma i jolo ni angka hulahula hamu angka na mardongan tubu. Angka tulang, dipasahat hamu partingkian tu hami, i ma di parsohoton ni tulang nami. Molo tung pe songon on parjongjong nami, hami pargellengonmuna. Marboha bahenon ma hamuna, angka tulang. Jadi annon pe, di na ro hami annon laho manombanomba hamuna, sampulu jarijari, sampulu sada simanjujung. Molo tung pe annon, holan tangan marsomba sian hami. Hubaen hami angka tulang, sotung manarita badanmuna dohot tondimuna. Molo tung pe holan tulang nami naposo dohot nantulang nami, husombasomba hami. Martangiang ma hamu antong tu Amanta Debata asa tu angka tingki naeng ro, asa boi angka umbalga sian i, pasahaton nami tu hamuna angka tulang nami. Songon na nidok ni na matua do angka tulang sidohonon nami tu hamuna. Ndang suda bulung inna, ia so sangkot balia. Ndang suda uhum pambahenan ni angka pargellengon na so sadia. Tulang. Jadi di hamuna angka tulang nami, ro ma hami manombanomba hamuna tulang. Jadi molo di hita angka boru ate, sai liat ma las isi ma hita ate. Ai mamereng tingki hita. Olo. Jadi di hamuna pargonsi nami. Asa baen hamu jo gondang na hombar tusi, gondang somba i ba. Jadi songon i ma di hamuna tulang nami, hulahula nami saluhutna. Angka tulang, di na ro hami manombanomba hamuna, tung songon i pe na boi tarbahen hami manomba hamuna sampulu jarijari pasampulu sada simanjujung. Nang pe adong nangkin saotik hubahen hami, hena dalan nami manombanomba hamuna, martangiang ma hamuna angka tulang, nantulang, tu Amanta Debata, asa anggiat tu angka tingki naeng ro, gabe na niula nami, sinumpa pangan nami, tu angka tingki naeng ro, asa boi haduan umbalga sian i, na naeng sipasahaton nami tu hamuna, molo adong angka ulaon, haroan na marharoan di hamuna angka hulahula nami Manalu. Boti ma sidohonon nami tu hamu, mauliate ma. Gabe ma angkup ni na horas, amangboru. Toho ma hamu boru Sipulung Jambulan. Di na manortor hami angka raja ni hulahulamu, tung marlas ni roha do hamu. Songon hata ni na matua na mandokkon, di utur dangkadangka, kadikdik ebeng-ebeng. Manortor ma tutu hami angka raja ni hulahulamuna, baen hamu mardongan hepeng. Angkup ni i angka raja ni amangboru, sianggiat ma tutu manumpak ma amanta pardenggan basa. Nangkok ma hamu tu dolok dapotan apala na lomak, tuak tu toru dapotan aek na tio, tumpahon ni amanta pardenggan basa i. Alani disi raja ni amangboru, di na ro hamu manomba hami di roha nami nian, naeng ro ma nian hami na laho pasahathon sabesabe nami. Asa mangarade raja ni amangborungku, na ro ma hami manabe hamuna pargellengon nami. Mauliate ma di hamuna hulahula nami. Santabi ma di hita angka na marpariban ate. Toho do nian hamauliatehonta ala sesuai tu waktu. Alai songon na pisik tu simanangingku, adong dope tondongta hera di pardalanan, pe songon na pe maon i hita, tahalashon ma di pangkataion ni hulahulanta ate. Naeng ro ma hami laho manabenabei pargellengon nami. Baen dang ma gondang sabesabe. Asa amangboru, tusi nama, tu sitiotio nama hita. Ulala i nama tulang. Ai nga tabaen tortor na ganjang i, paima ro keluarga dalan. Sai anggiat ma tutu songon i siabe-siabe nami tu hamu, manabi na uli na madading di hamuna angka gelleng nami, sidok boti hami. Hombar disi na malo nami. Adong simpul sian hami partingkian on, tinahu mual tio, binahen tu panuhatan, baen dang ma sitiotio, las padum ma tu hasahatan. Rap mandok hita tolu hali. Hipas pardalina. Na jama umurmu, baik di huta adat on. Marsomba ujung tu jolomuna, omakku. Pasupasu ma anakmu siangkanganmon. Asa saut sitositomu, pamalu roha, patupakan na denggan uju ngolumon. Sipala i pe, aha, lagu menunggu kedatangan tamu. Hombar ni si di hamuna pamoruonnami, asa bersiap-siap hamu laho manomu raja ni hula-hulanta marga Nainggolan, ala nga sahat nasida. Ala ni i, kenon pasahat hami tu hamuna. Mauliate ma, amangboru. Jadi songon i ma, sesuai do joujou ni raja ni pamoruonta marga Manalu di hita hula-hula na iambangan Nainggolan Siregar, boru, bere nang ibebere be. Asa ro ma hita, asa mangarade hita. Suang songon i ma nang di hula-hulanami, tulangnami raja i Sitorus. Asa ro ma hita angka tulang. Suang songon i nang di tulangnami Sitinjak. Bona tulang Sitinjak. Bona ni ari Sitinjak. Suang songon i ma nang di tulang na robot Rumapea. Tulang mangihut Pangaribuan. Suang songon i nang di raja i di hula-hula na marhahamaranggi. Sitinjak, Manurung, Ompu Sunggu. Suang songon i nang di hula-hula naposo, Situmorang, Siringoringo, Pasaribu. Suang songon i nang dongan sahutanami, na huboan hami sian Bengkinang. dohot angka parhalado ni huria na huboan hami. Asa mangarade ma hita angka amang. Asa sabardalan hita angka tulang. Saluhut ma raja ni hulahula nami. Asa sabardalan ma hita angka tulang. Horas ma di hamu raja ni amangboru nami. Horas ma di hamu raja ni tulang. Salam. Horas ma di hamu amangborunami marga Manalu. Horas ma di raja i. Hipas do hami. Sesuai dohot kondisi ni alam dohot waktu. Pangidoannami, molo tung marende pe, las ma roha ni rohanami manjalosa i. Mauliate. Gabe ma jala horas amangboru. Jadi songon i ma di hita rombongan ni hulahula ni ambangan. Suang songon i nang di tulangnami Sitorus Nababan, saluhut ma raja ni hulahulanami sesuai pangidoan ni raja ni pargellengonta marga Manalu. Marende ma inna, i ma borunta dohot helanta. Boha rohanta? Gabe jala horas. Jadi songon i ma amangboru, molo hami raja ni hulahulam, nunga satolop be di pangidoanmi. Torushon amangborungku ma. Oke, alani i, anggiat. Alai songon on ate di hita ate. Marende borunta. Dua holong nunga sada, holongmi nang holongki. Dua roha nunga domu dipadomu Tuhan i. Hona ma donganku gabe, dongan mengkel dongan susa. Unang be hita marsira saleleng ni tano. Haholongi ma songon ahu mangkaholongi ho. Ale hasudungan, ai nunga hutoro ho, ai nunga hupinggit ho. Ingkon ho do donganku ito, dongan matua. Donganku gabe, dongan mengkel dongan susa. Unang be hita marsira saleleng ni tano. Haholongi ma songon ahu mangkaholongi ho. Ale hasudungan, ai nunga hutoro ho, ai nunga hupinggit ho. Ingkon ho ma donganku ito, dongan matua. Haholongi ma songon ahu mangkaholongi ho. Ale hasudungan, ai nunga hutoro ho, ai nunga hupinggit ho. Ingkon ho ma donganku ito, dongan matua. Na tabo ma tutu da na martua. Molo marsianjuanjua, ai lobi songon dalan parsinua hamu angka da tulang i. Marsomba hami on sampulu jarijari, unduk nang simanjujung on. Tu hamu tulang, molo adong na sala, ajari hami beremu. Bangga do dupang jala anak do nang rere. Ama do tulang jala anak do nang bere. Ama do hamu di hami beremon, tulang na uli lagu. Manumpak partondi di hamu da tulang. Tu sasudena hami angka beremon. Asa tarpasupasu, dapot ganjang ma umurmu, tulang na uli lagu. Tabo ma tutu da na martulang. Molo marsianjuanjua, ai lobi songon damang parsinua hamu angka da tulang i. Marsomba hami on sampulu jarijari, unduk nang simanjujung on. Tu hamu tulang, molo adong na sala, ajari hami beremon. Bangga do dupang jala anak do nang rere. Ama do tulang jala anak do nang bere. Jadi songon i ma i. Sogot pe hita lanjuthon, alana ganjang tolu. Horas ma, horas. Jadi songon i ma hita saluhutna, ala marsipanganon nama. Tapature be parhundulta. Jadi songon i ma di hamuna raja ni amborunami, pangula di huria, di jabu ni Amarobi, di borunami. Parsolam di jabu ni Ompu Jojo na boi songon dalannami, tu hita parhobas. Tarlumobi songon na marmeme. Songon hata ni na matua na mandok, tu hita parhobas ama. Ro ma hamu tu parhobasan. Otik so sadia na boi tarpatupa hami, saotik do hita dison. Ro ma hita angka lae. Asa boi tor tapature ulaon on. Tu hita parhobas ama. Ro be ma hita tu parhobasan jagal. Asa rap hita padalan jagal. Jadi tu hita saluhutna, molo padalan jagal hita, sekaligus ma sian bariba on sian hasuhuton. Dung habis sian on, masuk ma tu bariba na nongar. Asa taboto padalan jagal. Asa boi taboto na tinggal nang na so dapotan. Parjolo sian sabola hasuhuton. Dung sidung sian bariba on nong, masuk ma tu bariba sude simanjagal. Rap-rap ma sude. Parsolam tu jabu. Tutu di sipanganon tu adopanmuna. Ndang na tois, ndang na holit angka rajanami. Nga boha? Tung i dope. Nga sai dali dibagi. Sian giot martangiang ma angka raja i. Tu ari angka marsogot, ari angka na lehet. Ro ma hamu angka lae, angka amang, sibagi jagal i. Asa songon hata ni na matua ma dohononnami. Asa tintin parjolo ma tu hasuhuton, paranak dohot parboru. Alai molo nga selesai di padalan indahan, asa i padalan jagal. Denggan hita angka lae. Tu pangula ni huria, tuson hamu. Jadi songon on ma. Ala naung tajalo las ni roha ni raja ni amangborunta, i ma marhite-hite angka tudu sipanganon, hita pe antong tapataridahon ma bagak ni rohanta muse tu raja ni pargellengonta, jongjong ma hita pasahathon di angka dengkenta. Di hamu dongan tubuna. Dongani hamu jo anakta on di hita naung berkeluarga. Tadongani anakta on asa sangap. Olo. Sibaen jagal i sian ujang ni ama ni Putra Silaban. Tiop jo dengkenta i. Tu dia do sude sibaen jagal? Masuk tu sada. Masuk. Nga sahat amangboru. Torushon amangboru, torushon. Jongjong hami hulahulamuna marga Nainggolan Siregar pasahathon indahan na las dohot dengke na tio di atas ni pinggan na hot. Anggiat ma tutu tu angka tingki na mangihut on, hot ma panggabean, hot ma parhorasan tumpahon ni Amanta Debata di hamuna raja ni amangborunami. Molo tung songon on pe amangboru namboru, di hamu helanami dohot di borunami, di amangborunami, sai jumpa ma angka na jinalahan. Dapot tu bariba i ma sude, nga boha isi bariba i. Asa taon i sian balo parasaran ni leang-leang. Horas ma antong hamu raja ni amangborunami na manjalo. Hipas ma hami hulahulamuna na pasahathon. Ai boha do sibagi jagal i di jabu ni hasuhuton ninna nang adong. Dibaen tu boru bere ni hasuhuton jo tu jabu on. Bere, di bagasan tingki on, i ma songon dengke simundur-undur, dengke sahat dohot indahan sipailot. Dalannami do on berengku martangiang tu Amanta Pardenggan Basa i, asa anggiat ma disahaphon di hamu pasu-pasuna tu joloan on tangiangnami angka tulangmuna, situbuan anak situbuan boru tu tingki na ro. Tung songon on pe dengke na pinasahatnami, las ma roha ni badan, lumobi ma las ma roha ni tondi numa. Songon dohononnami ma songon hata ni situatua, asa tintin ma na pinopa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia bere dengke na pinasahatnami, sai godang ma di hamu pinasuna. Boti ma. Ai tu dia sude sibaen jagal i? Jadi, dibaen tu jo. Boru ni hasuhuton i, boru bere i, bere. Marjolo sidohononku. Di parngoluonta on tapasahat ma jo parjolo tu Tuhan. Di las ni rohanami. Nga boha isi angka lae? Bere dohot ho boru. Hami tulangmu di bagasan tingki on, di las ni rohanami, di na mamungka pardongansaripeon ho. Jala nangkin manjalo pasupasu ma ho sian Tuhanta marhite huriana i. Alani i bere, pangidoannami tu Debata di tingki angka naeng ro di pardalanan ni ngolum. Asa tongtong Tuhan i na maniroi, dohot na mangalehon angka pasupasu. Asa i. Hupatupa hami dison dengke na mokmok dohot indahan na las. Molo pe tung songon on na boi hupatupa hami na laho panganon. Bantu, bantu, bantu si Banjagal i jo. Dengke sitiotio, dengke na mokmok dohot indahan na las na hupatupa hami. Sai tio ma dalan ni angka pansarian di ho. Di hasuhuton on, di hamuna parhobas nami na so margota. Tung songon i pe na di hamuna parhobas nami. Di hasuhuton on, adong dope na so dapotan, na so margota. Na so margota. Songon hata ni na matua. Na so margota. Boan hamu sian i jo. Dolok do nampuna rura. Jagal i na margota hurang tu sahat, tuson do na so margota niba. Na so margota, na so margota tu hasuhuton. Di hasuhuton. Molo songon on pe. Na so margota i boan hamu jo tu hasuhuton on, adong na so margota. Hipas nama angka tulangmu na mangalean. Songon i ma sidohonon nami. Na so margota, na so margota nion. Nion bere nion. Halak tulang on. On pingapanganan tu hasuhuton. Suhut bona-bona. Tung songon on pe na boi tarpatupa hami na laho panganonta. Tuhanta Debata ma manggohi pasupasuna. On pingapanganan tu boru ni hasuhuton, boru suhut. Ai dia halak i nangkaningan, dia borunta i. Jalo jo tolu jo. Boru ni hasuhuton. Na parsubang. Olo, on pingapanganan tu hita na marhahamaranggi, Nainggolan Siregar. Jabu ni Ompu Josua ma dungkon. Si Denny. Pingapanganan tu na marhahamaranggi Nainggolan Siregar. Di hamuna boru nami ro jo hamu dua sian i. Pingapanganan tu boru bere ibebere Nainggolan Siregar. On pingapanganan tu hulahulana. Ai pasahat hamu nangkaningan. Jadi songon i ma amangborungku, namboru, molo tung songon i pe na boi tarpatupa hami songon indahan na las dohot dengke na tio, asa jumpa songon hata na matua na mandokkon, bagot na marhalto na niagatan di robean. Horas ma hamu raja nang boru nami dohot namboru nami na manganhon, hipas nang hami hulahulamuna na pasahathon. Sidok boti ma, mauliate. Ro jo ho sian i dia. Asa hulahula Sitorus Nababan. Ro jo bere. Sahat ma muse. Asa bagi jo ulu tu tulang Sitinjak. Tulang Sitinjak. Pasahat hamu nian. Pas. Dia Pak Miko i, ro jo bere, sian i. Bona tulang Sitinjak. Asa tabagi. Molo so majuta sadari. Kan ingan hamu masuk sian huri A nama par Kamis. Partingkian on pasahat hami tu hamuna sian pangula ni huria. Songon i ma tu hita. On ma parjambaran tu na mangamai boru nami. Punguan ama dohot na mangamai. Ina Kamis, asa ro hita. Inanguda dohot tamuda. Simatua ni boru. Di bagasan partingkian on ro do hami sian tongatonga ni hurianta i. Asa hat. I ma atas nama parhalado. Tu simatua ni boru. Suang songon parhalado do. Asa hat. Pasahat hamu jo muse tu punguan. Di haroro nami buat hami do. Na nihuthon ni boru. Molo tung songon dia na boi tarbuat hami tarpasahat hami ro mandapothon hamu di bagasan partingkian on. Malas ma antong roha ni ibana, suang songon i ma antong nang partondion-muna. Laos tamba ni, laos songon i ma nang di hamu na dua. Pengantin baoa dohot boruboru, anggi niba di bagasan partingkian on. Ndang tarbalos hami Songon dia pambahenanmuna di bagasan partingkian on, olo do sidohonon nami. Sada ma rohamuna, dos ma nang tahimuna di bagas tu jou adopan ni Tuhanta di bagasan partingkian on. Molo pe tung songon on na boi di haroro nami, ro di haroro nami mandapothon hamu di bagasan partingkian on. Tamba Tuhanta ma antong di hamu angka hahipason. Lehon ma di hamu angka ganjang ni umur, jala leleng ma di hamu sada ni roha. Asa tong tu joloan ni ari on lam tu sada pingkiranmuna tu jolo ni adopan ni Tuhanta di bagasan partingkian on. Jadi molo tung songon on pe na boi tarpasahat hami, sipasahaton nami maradophon hamu, malas ma rohamuna, dipasupasu Tuhanta ma, songon i ma sian hami. Hata ni pasupasuan ma sidohonon nami, bintang ma inna rumiris, tu ombun na sumorop didok ni parbatua. Anak pe liat riris, dohot boru pe liat torop, dongan nami ma sarimatua. Emma tutu. Simonang-monang ma, songon i ma jo hata sian hami sian parende ama. Oh, las tu na denggan ma baenonmuna on. Songon i ma sidohonon nami sian parende ama. Mauliate ma. Mauliate, hupasahat hami ma tu punguan ina. Ibana do haposanki, tung so mabiar au disi. Jahowa do partanobatoanku. Jahowa do partanobatoanku. Pangagoi sumurut do, sibahen singkop talu do. Sonang do au, sai monang au. Tung na so mabiar au, tung so tahutan au, ai Ho do pangasahononku, guru di Ho sude ngolungku, na gogo Ho, o Debatangku, pinuji goarMi. Pangondianku do Ho, Tuhan. Tung na so umol hita, tung na so ganggu au, nang pe manggogo musu i di lambungki. Tung na so mabiar au, tung so tahutan au, ai Ho do pangasahononku, guru di Ho sude ngolungku, na gogo Ho, o Debatangku, pinuji goarMi. Ai Ho do hatuaonku, Tuhan. Ai Ho partanobatoanku, Tuhan. Sadia pe hami dison, so tung mangkurangi di rohamuna. Ba sehat ma hamu inang, hipas ma hamu, ganjang ma umurmuna, lam tu Sehat nama sude angka pinomparmuna. Songon i ma nang di hamu anak ni huria dohot boru ni huria i. Naung manjalo parmasumasuon hamu nangkin sian bagas ni joro ni Tuhanta marhite naposona. Ingot hamu ma sude i ma hata ni inang pandita. Molo na mamungka parbagason on, toho do i amang dohot inang, ingkon sada do roha. I do paling utama. Molo sada rohamuna mangula siulaonmuna, aha pe na naeng siulahononmuna, dipasupasu Tuhan do i. Alai molo berontak do hamu di dalam keluarga, hilang do sude manang aha pe na nisinta ni rohamuna. Alai benget ma hamu, godang hamu martangiang, pajonok hamu tu Tuhan i. Jala ingkon sahat hamu di pangarantoan, lului hamu huria paling utama, songon na nidokkon ni inang pandita nangkaning. I do paling utama. Asa mian ma dame holong di bagasan keluargamuna. Jadi i ma ba pinantikhon hujur ma ninna di topi ni sangka, di topi ni tapian. Tung tu dia pe hamu amang inang mangalangka, sai Tuhan Debata ma na manggohi angka pasupasuna. Simonangmonang ma hami sian punguan ina. Dison adong so sadia pe on inang, ba hapal ma pinasuna, las ma rohamuna manjalo on da. Mauliate. Parmusik nami. Naeng jalangon nami ma hasuhuton nami, baen ma musik na hombar tusi. Molo adong dope na laho ro. Partingkian on. Ya, selamat sore untuk kita semua, untuk anak kami Septi dan hela kami Simamora, Manalu, Manalu. Kami dari Gereja Katolik dari Bangkinang, PT Johan, mengucapkan selamat berbahagia untuk kalian berdua. Semoga menjadi keluarga yang jadi tiruan untuk semua umat Kristen. Amin. Karena menurut perjanjian kita dalam pernikahan, tidak ada perceraian kecuali kematian. Jadi kami berharap prinsip itu harus dipertahankan sampai maut memisahkan. Semoga cepat mendapat anak dan boru. Terima kasih. Mauliate godang. Ari na uli. Pinasahat ni Tuhanta i. Ari na marsejarah saleleng ni ngolumi, naung manjalo pasupasu parbogason i sian bagas joro ni Tuhanta i. Ingot ma i. Pokok ni di rohami. Eda, Ito, Septi, dan Ella kami yang hari ini mendapat pasu-pasu dari Tuhan. Jadi kami ini dari keluarga Katolik yang ada di Bangkinang, tempat Mama dan Bapak kerja. Jadi kami membawa sedikit buah tangan untuk keluarga kecil Septi dan Hela kami. Jangan dinilai nanti dari harganya ya, Boru, Hela. Inilah kebersamaan kami di sana. Inilah juga kebesaran hati kami datang menghadiri pesta pernikahan kalian berdua, walaupun kami tidak dapat menyaksikan perjanjian pernikahan kalian berdua. Kami minta maaf ya. Jadi dari sini kami mohon sama Ito, Eda, dan anak kami Septi sama Hela kami, doakan kami dalam perjalanan. Semoga selamat sampai ke tempat kami masing-masing. Terima kasih. Mauliate ma di hamuna dainang na ro sian Bangkinang, sian huria Katolik. Songon tangiangmuna i ma tutu, sai anggiat ma gabe rumah tangga na bahagia anggiat on, jala rumah tangga sitoruon. Songon nidokmuna diboan hamu do songon kadomuna, pamberehon nami sian tipisna manang na sian hapalna. Tu balga ni rohamuna i na pasahathon tu hami, ndang tarbalos hami, sian Tuhanta ma jalo hamu balosna. Mauliate. Saluhutna, mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di Debata pardenggan basa i. Ala boi hita marpungu dison, i ma di na manjalo pamasumasuon dongan parsaripeon tulang nami dohot nantulang nami. Jadi dison tulang, ro do hami sian Muda-mudi Dusun Dua, Desa Sihorbo. Na dohot do hami marlas ni roha siala asi di na manjalo pamasumasuon dongan parsaripeon tulang nami. Jadi tulang, adong do diboan hami songon las ni roha nami. Otik so sadia pe, las ma roha ni halak tulang manjalo, songon las ni roha nami mangalean. Jadi songon natuatua mandok, bintang na rumiris, ombun na sumorop. Anak pe riris di tulang nami dohot nantulang nami, nang songon i dohot boru. Parmusik nami. Ba, molo so pake pinta-pinta pe amang, baen ma na hinsa-hinsa i. Asa goyang hami jo saotik amang. Baen ma si kacang koro. ulos jogethon nangkin ate. Oke. Marlas ni roha di naung marhasohotan anggingku dohot anggi borungkon. Ala ni i, di na marsingkola lam tu bisukna ma. Na so dapotan karejo, sai anggiat ma dipatudu Tuhan dalan ni karejona. Na so dapotan rongkap, tor dapotan rongkap. Alai molo rongkap nian, molo boi pangidoan nami, paling utama unang bereng ganteng. Gabe, Tulang. Adong do ganteng alai sabu-sabuon. Jala gomos do dohononku. I do bonsir singkapa barbar di na marrumah tangga. Unang pe otik hamuna nang dison ma sude i. Ala ni i, dipasupasu Tuhan ma hita saluhutna. Mauliate ma di hamuna. Amang parnamalo nami. Lam marsilang hami, ndang manghobar si. Abang Parulian. Adong dope na laho di ho anggi boru, jumput ma tolu hali sinamot na dipatupa ni angka na marholong ni roha tu hita. Tolu hali. Pasahat, pamasuk tu jasna i. Alai unang sude buat, Inang, so tung ndang adong annon baenon nami bayar angka na mosok. Tolu hali, tolu hali, Inang, unang pola biar ho ala dokkon songon i. Bagak, oh, baen. Tolu hali langsung masuk tu jas do tong, Inang. Oke. Mauliate godang. Ala ni i di hami, di hamu boru nami, di angka Senti. Boan ma inangon tu pamasuk ma boru tu bagas. Di hamu nasa. Hami jo ampara nami. I ma marhitehon nasa pardalanan boru hami tu amangboru nami marga Manalu on. Manalu on, baen jo gondang na hombar tusi. Gabe, gabe. Maju hita, apala dua langkah. Horas, horas ma di hamuna ampara nami. Horas. Parjolo sahali hita mandok mauliate tu Tuhanta. Hipas do hami, jala hipas do hamuna. I ma na marampara hita nuaeng di bagasan tingki on marhitehon na sada pangalean boru hita, i ma tu pargellengonta marga Manalu on. Marhite i ma di hamu hahanami di bagasan tingki on. Dison ro do hami, anggimuna marga Nainggolan. I ma marhitehon na hujalo hami sinamot na godang i sian raja ni amangborunta marga Manalu. Di hamu angka amang nami, molo tung songon on pe na boi tarpasahat hami songon sinamot ni borunta i, ndada holit manang tois ni rohanami, alai tung i do na tolap ni gogonami. Marhite i do di hupasahat hami annon on, asa sisada tamiang ma hita di pargellengonta on. Asa anggiat tu angka tingki na mangihut on, asa dapotan pagapaga na lomak on, asa mambaen ndang gabe las ni roha di tongatonganta, tarlumobi di adopan. Jadi molo tung songon i pe na boi tarpasahat hami annon tu hamuna ampara nami, i ma marga Sihombing, las ma rohamuna, jumpang songon hata na matua na mandokkon tintin na tinopa, golanggolang pangarahutna. Molo tung songon i pe na boi tarpatupa hami, Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. Marhite i do di hamu abang nami, aek dia adong di angka ulaon di jolo ni marga ni, i ma marga Manalu on. Molo hamu di jolo, hami ma antong di pudi. Molo hami di jolo, hamu ma di pudi nami. I ma marhitehon na gabe sisada tamiang hita. Las ma rohamuna manjalo on, hupasahat hami ma, pasahat. Tana basa i, hubereng hami do balga ni rohamuna, dipasahat hamu do tu hami songon sinamot ni borunta i, mansai godang do hubereng dipasahat hamu tu hami. Hami pe tong las ma rohanami disi. Martangiang ma hami tong tu Tuhanta Debata na basa i, sai anggiat ma tutu dilean di hamuna angka ganjang ni umur. Songon i ma nang di hamu angka marga Manalu, angka pamoruonnami. Sai dilehon Debata ma tutu di hita hahipason tu tingki na naeng ro, muli sian tingki on sahat tu tingki na naeng ro. Jadi songon i ma nang di ho boru dohot ho bere. Dison nga dipasahat anggi dolinami sinamot na balga i, sinamotmi. Mansai las rohanami. Nuaeng pe borunami do ho. Manang na ise pe di halak bere i, tong do boru ni tulang. Jadi nuaeng pe hami ma amangmu di huta on, marga Sihombing. Jala i dohononnami ma tu ho ito dohot bere. Songon hata ni matua, tubu laklak ninna tubu singkoru di dolok ni boru matua. Tubuan anak dohot boru ma hamu tu ari marsogot, jala donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Ima tutu. Andor hadungka ma inna tanggo ihot ni lombu, andor hatiti ma inna tanggo ihot ni horbo. Pengpeng saur matua ma hita on saluhutna. Huhut patogu-togu pahompu jala dipasu-pasu Tuhan. Ima tutu. Jadi tung songon i pe songon hata sian hami, balik tuturmuna, haha dolimuna, mauliate ma di Tuhanta. Mauliate. Ima marga Sihombing on, baen jo gondang na hombar tusi. Jadi songon i ma asa ulos pansamotan. Huampehon hami on amangboru dohot ho namboru, gabe mansamot na uli do on, mansamot na denggan do on, tu angka tingki na mangihut on, i ma di na laho marmudu-mudu ho di angka pinomparmu. Ulos na ganjang do on jala sitorop rambu, ganjang ma antong umurmu, jala torop ma pinompar di ho, tumpahon ni Amanta Debata tu angka tingki na mangihut on. Ima tutu. Molo tung pe dibereng ho amangboru, songon on na boi tarpatupa hami sian raja ni hula-hulami, molo tung pe dibereng ho tipis, alai anggo pasu-pasunami hapal do jala tangiangnami momos do tu Amanta Debata, asa anggiat marpinompar ho sian anak, marpinompar ho sian boru, marpinompar ho sian pahompu, marpinompar ho sian nini. Huampehon hami amangboru, ampe ma sanga pitu amangborungku da, tampehon. Ndang diliathon, ndang diliathon. Musik, musik. Ah, tadi tolu hali, tolu hali. Tolu hali mangaliat, tolu. Lanjut terus. Dua. Horas, horas. Bereng ma oma dohot angka adik-adik muda i na. Olo, ima tong. Alusi ma. Jadi, boru, hela, mandok mauliate do hita di botari on, boi sude nang ulaonta denggan. Jadi, boru, sidohonon nami tu ho inang, poda sian hami natuatuam, omakmu, burju-burju ma ho da borungku. Saonnari nunga sa ho gabe tu marga Manalu. Jadi boru, songon dia burjum tu hami angka orang tuam, songon i ma ho burjuna tu simatuam da inang. Anggap ma simatuam i gabe omakmu. Ndang i da. Iya, jadi songon i do tong. Molo adong pe ingkon naeng sidokkononmu manang sisungkunonmu, ndang tu hami be da inang, tu marga Manalu nama, ndang tu hami be da boru. Unang sai mangalualui ho tu hami, ndang tu hami be pangalualuanmu, nga adong be omakmu, i ma marga Manalu da boru da. Jadi tu hamu amang hela, nga hupasahat hami ma boru nami on tu hamuna. Denggan ma urus hamu boru nami on. Sai manang na songon dia pe pangalaho ni boru nami on, ba anju hamu ma da amang hela. Alana hamu do manodo boru nami on gabe siparbolonmuna. Olo tulang. Jadi hamuna dilean Tuhan rejeki di hamuna. Asa anggiat hami pe natuatuamuna las situtu roha nami tu keluargamuna da hela da boru. Songon i ma hata sian hami, hata ia taba-taba. Jadi tu ho boru, memang selalu do ho martelepon tu bapatua. Memang borat do dohononku hata tu ho boru. Nga ipatudu Tuhan sirongkap ni tondim, i ma hela nami marga Manalu. Pesan kesan tu ho boru. Bentuklah rumah tangga yang baik. Ya. Jangan kau bawakan lagi ketika kamu gadis. Ya. Olo, Bapak. Karena kamu udah keluarga loh. Ya. Taunya aku gimana kalian boru Nainggolan ataupun boru saya. Yang kurang di dalam hatimu buat inang. Tapi jangan terlampau dipikirin, ya. Dan las tu hamu amang hela. Ndang halak lae manodo boru nami on na gabe parumaenna. Hamu do hela. Jadi kemungkinan besar hamu hela mangerti sifat ni boru nami selama hamu berhubungan manang berteman waktu i di kota Jakarta. Tapi bukan sepenuhnya mungkin helangku mamboto sifat ni borungkon. Manang boru Nainggolan ningku ma jo khususna. Jadi ingkon malo do ho amang hela na laho mangajuaju boru nami on manang parsonduk bolonmu on. Na humurang manang na lobi ingkon ajuonmu do, alana umbahen na didok songon i, na nitodo ni roham do na gabe jadi parsonduk bolonmu. Maka bukan na nitodo nami na gabe helangku gabe hela nami manang parumaen ni na ito na gabe boru nami. Ho sandiri do mamillit on. Jadi pesanku, harus memang kita pegang teguh sebagai laki-laki kita amang hela da. Ndang na mojok ho amang hela. Memang semua rumah tangga pasti ada simpang siur. Ndang na adong na malo manang na tama na rumah tangga. Alai i ma tangga na laho pangalamanta na membentuk sada rumah tangga. Jadi tu hamu na dua, dekatlah kepada Tuhan, ya. Sandarkan kepada Tuhan semua apa rumah tangga itu. Karena kekuatan nggak ada. Hanya Tuhanlah menyatukan kita ataupun memberikan kekuatan bagi kita agar Tuhan memberkati. Jadi i ma pesanku tu hamu hela nang songon i borungku da inang da. Jadi molo marsukacita do hamu, marlas ni roha hamu di kota Jakarta, begeon nami ma kabari, hami pe marlas ni roha do. Jadi i ma pesanku tu I tu hamuna hela dohot boru nami. Asa tubuan laklak ma inna tubu singkoru di dolok ni Purbatua. Di rumah tanggamu, tubuan anak hamu tuan boru, donganmu antong saur matua. Emma tutu. Mange-mange ni pining do inna peak di pinggan pasu. Di rumah tanggamu, Jesus Kristus mangiring-iring, Debata do anggo na mamasu-masu. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu sahat ma tu bontean, bontean ni Tigaras. Huapehon hami ulos hela on, sahat hamu panggabean jala horas-horas. Emma tutu. Na malo nami, baen jo gondang na hombar tusi. Jadi songon i ma hela. Dison huboan hami mandar hela. Di na mamungka rumah tangga na imbaru on, helangku, tontu sahali ingkon nama mangihuti di angka paradaton. Marhite i do on hela asa hupasahat hami on, aek dia do ulaon di jolo ni marga Manalu, boan hamu on hela. Jala aek dia do ulaon di jolo ni marga Nainggolan, tong ma boan hamu on hela. Jala diampehon hami on mandar hela on, on ma pataridahon helangku na gabe jolma paradat. Ampehon hita ma. Horas. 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 Tauduti ma amangboru. Adong songon on nian pangidoan nami amangboru. Among si Eldison dohot inong i nga i dia? Nga i dia amparangku na mangamai? Son. Amparangku na mangamai, amangudaku na i huta on, ro hu jolo. Asa husok ho bapa, son ma ho. Mangampehon ulos on. Asa marbaris hita sahali sude, mamereng partingkian hita. Hundul ma hamu sajo parjolo. Jadi nangkaningan baru namboru Silaban. Ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Asa ganjang ma tong umurmu amangboru, ganjang umurmu namboru. Jala torop ma angka pinomparmu tu angka tingki na mangihut on. Asa songon hata na matua na mandokkon, andor hadungka togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng ma amangborungku namborungku sahat tu na matua, sahat tu na marnini, sahat ma tong tu na marnono. Ampe, baen musikna amang. Ampehon. Ampehon hita. Horas, horas. Jadi lae dohot ito, parjolo ma hita mandokkon mauliate tu Tuhan. Na boi dope hita marpungu di bagas ni sadari on. I do. Semoga ma ito dohot lae gabe keluarga na bahagia. Sai Tuhan ma na mangaramoti hamu ito dohot lae. Sai maranak marboru ma hamu lae dohot ito. I ma sidohononku tu hamu dohot lae. Ni laena lae, ito. On ma lae dohot ito. Sian ias ni rohangku laho mangalean. Ini lae itongku da. On do na tarbaen au ito. Nion ma suratna ito. I do, lihat suratna. Angka hulahulam, suang songon i nang angka simatuam, suang songon i nang angka namborum. Omak, omak dohot bapa, dihuti do di sadu kumpulan ni Nainggolan Siregar boru bere dohot ibebere. Jadi pangidoanku tu hamuna ito dohot hamuna lae. Manang na i dia pe haduan hamu marhuta, dihuti hamuna ma angka kumpulan na adong di huta i, tarlumobi angka kumpulan na solhot tu hita. Suang songon i nang laengku kumpulan Manalu, nang kumpulan Regar Nainggolan, suang songon i nang angka parsahutaon. I do laengku dalan niba marsaor tu dongan sahuta, suang songon i tu angka tondong. Ate laengku ate. Jadi burju-burju ma laengku di na markeluarga, sai anggiat tutu gabe keluarga na berbahagia ma hamu, keluarga siturion ma hamu tu joloan on, keluarga na gabe contoh ma hamu di tonga-tonga ni keluarga, ate laengku ate. Sai unang ma adong perselisihan di tonga-tonga ni keluargamu. Molo tung pe songon on tutu lae dohot hamu ito, songon ulos na boi tarpasahat hami, suang songon i nang sap kumpulan, uli ma roha ni itongku dohot laengku. Nian unang dibereng laengku dohot itongku sian segi bolakna manang na tipisna. Alai bereng hamu ma silas ni rohanami mandapothon hamuna tuson, ala na berbahagia hamuna tuson, na dohot do hami disi na marlas ni roha, ate laengku ate. Jadi asa dohononnami ma songon na didok situatua di na mandok, asa pinantikhon ni hujur ma di tonga ni topian. Sai tu dia pe hamuna mangalangka laengku dohot ibotongku, sai tusi ma hamu dapotan parsaulian. Emma tutu. Asa Rohanami, nunga tamba hamuna na gabe suruonnami di tongatonga ni luat on. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di parsaoranta di bagasan tingki on. Di naung singkop hamuna manjalo pasupasu pardongansaripeon sian Tuhanta, marhitehite naposona i. Di tangiangnami hulahulamuna na adong di luat on. Anggiat ma tutu na gabe rumah tangga na denggan hamuna, rumah tangga na Kristen, sioloi jala siihuthon hombar tu lomo ni roha ni Debata. Emma tutu. Dison ro hami hulahulamuna Nainggolan Siregar, nang songon i angka paribanmuna. Mansai las rohanami, laho pasahatonnami ma ulos na ganjang tu hamuna, ulos sitorop rambu. Anggiat ma maminta mamasu on tu Amanta Debata, sai dilehon ma di hamuna ganjang ni umur, jala sitorop pinompar ma hamuna dipasupasu Tuhanta tu joloan ni ari on. Asa dohononnami ma songon hata panimpuli sian hami, asa pitu ari ma antong saminggu, 12 bulan ma sataon. Burju ma hamuna helanami dohot borunami marminggu, asa tubu di hamu na hangoluan jala huhut antong dipasupasu Tuhan. Emma tutu. Sidodoti ma, baen amang pandenami. Baen musik. Gondang na hombar tusi. Hojo. songon hami sude di angka dongan sahutanami. Molo tung pe nuaeng hupasahat hami son, i ma songon ulos sitorop rambu on. Las ma roham amangboru. Gabe tulang. Hupasahat hami. Ai sadia on nangkaningan bilangan ni on dohot angka kado on? Di hamuna tulang, sadia ngoni on tulang? Sadia bilangan ni kado dohot ulos on? Asa iboto amangboru on. Baen ma gomakhon ma sian i amangboru. Songon i nama on, olo sasingkop. Amangboru. Hami tu hamuna raja ni amangboru. Molo tung songon i pe amangborungku, balashon ma roha ni daging, tarlumobi ma partondionmu, sidok boti ma. Mauliate ma angka raja ni tulang. Amang na malo nami. Binuat aek na. Ai dia do muse? Dia do, nangkaning hupatangkas do. Hupatangkas do inang. Olo. Ro ma hami sian STM, parsahutaon sian Bangkinang. Tung pe torop so piga nian hami on, on ma na mewakili sian na dua ate, amangboru. Suang songon i nang di laenami dohot di ibotonami. Ala adong do nangkin usik-usik ni kakangku on, alana tarparende do nisan, naeng adong do na sidohonon ninna tu ibotonami on. Ndang na parende. Songon ganti ni kado. Songon ganti ni poda, alai malalui ende ma hubaen ate. Au ndang malo mangkatai, haholongi inangmi. Buat ma kuncina. Di ho do i, di ho gombokna do. Ndang pala nunga mangkatai. Anakku, anak namboruku, bege ma huhatahon tangis parange. Manang sadihari uju di ngoluna, na so tupa-tupa ho pasangaphon inangmi. Hansit di dao ni, di na humongkop ho. Sian haeteon i unang mangoda. I do. Baen hamu jo na hombar tusi. I do, baen musikna emang. Woi. Horas, horas. Boha, ai so sahat dope. tu tulangta, atik boha dope adong sian hita. Unang sai manginongi annon rohana laho mulak. Adong dope. Ditumpahi Tuhan i hamu na dua sahat tu saur matua. Molo denggan haradeonmu, i do hasangapon ni natuatuami. Patarida ma na boru ni raja on, ingot ma i ibotongku di bagas rohami. Hei, hei. Mangolu bani tondi rohami, ajar ni damang i. Dainang i nami, pir ma tondimi, dionggom Tuhan i parsaripeonmi. Ingkon sabar do ho, laengku na burju, manganju-anju on iboto ho. Na manja do on, paridu do on, boru siangkangan ni damang dainang i. Sada dohononku tu ho ibotongku, baen ma Tuhan i di tonga ni rumah tanggami. Haholongi laengkon jala burju ma ho tu namboru simatuami. Danga, danga. Hatop hamu ito di nini tandor, maranak nang marboru. Ditumpahi Tuhan i hamu na dua sahat tu saur matua. Ditumpahi Tuhan i hamu na dua sahat tu saur matua. Ito na burju. Mauliate. Jadi songon i ma di hamu amangborunami, molo tung pe bere. Sitorus dohot Nababan. Alai mangelek ma hami di hamu saluhut raja ni hulahulanami. Ala mamereng di angka partingkian hita angka rajanami. Huelek hami ma hamu asa sabar dalan ma hamu saluhut raja ni hulahulanami. Mulai sian tulangnami Sitinjak, bona tulang Sitinjak, bona ni ari Sitinjak, tulang Narobot, Rumapea, tulang Mangihut, Pangaribuan, Siahaan, asa sabar dalan ma hamu angka rajanami, suang songon i nang di hulahula na marhahamaranggi. Partingkian on hupasahat. Saluhut di hamu na dua, berenami. Ise goarmu nangkin, dang huna nangkin gareja, lupa au. Septia. Dohot nangkin? Si Ismail Marzuki. Ismail, bah, hira na tarsurat i ate. Jadi las do rohanami, bere. Marolopolop do tondinami di bagasan tingki on. Ala diarahon inongmu au tulangna. Diarahon hami saluhutna na adong di portibi on. Jadi, las ma rohanami disi berengku. Alai dohononku saotik da, otik i dohononku. Molo tung pe tarsinggung inongmu annon, urusanku do i. Urusanku do i. Molo i ma berengku. Ise sahat hata ni inongmu tu hami, las do rohangku ito. Bere. Jalo hami do denggan. Ro do sude tulangmu, nang pe nang piga-piga hami nang sahat. Molo tulangmu sai godang, godang tulangmu. Godang ia tulangmu. Lima amangnami martinodohon. Dohononku do saonari. Molo di Rantau Parapat adong do sada. Di Parhitean hami ma si nomor 2 i Kota Cane. On ma tubu ni Bapak Pudan. Nyon. Bapakna si nomor 4. Songon i do da bere da. Jadi las ma roham. Tu songon dia pe rupani harohanami saonari, uli ma nang roham, denggan ma nang pamerengmu tu hami tulangmu. Hutangku i si ompung do. I si ompung on do bariba Pandiangan do hami da. Molo adong waktu annon ro ho tu hutanami da berengku da. Hita mangkatai da bere. Jadi songon i ma, songon i pe ulos na boi pasahat hami di bagasan tingki on, las ma roham, dohononku ma songon i hata ni natuatua. Asa tubuan laklak ma tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu berengku, tubuan boru, donganmuna ma i saur matua. Emma tutu. Hupaduahali ma ate. Pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna berengku. Lujuluju ma dalan ni angka panamotan. Emma tutu. Sahat solu sahat ma tu labuan. Nunga sahat ulaon sadari on dibahen hamu tu angka hulahulamuna, sahat ma horas jala sahat ma tu panggabean. Emma tutu. Jadi asa ditanda ho ompungmu sian omakmu. Jadi ro do hami di gokhon ni omakmu. Manang songon dia pe ulos na boi sipasahatonnami tu ho bere, pahompu, las ma roham da. Songon i nang pahompu baoa si Manalu. Nah. Jadi otik dohononku hata tu hamu. Alana hamu sian naposo hian do buka. Nah, jadi sonari hamu nga sohot. Molo lapatan ni sohot, mungkin sonari ndang diboto angka naposo. Sohot sian haposoon, hot di hatuaon. Jadi nga sohot be hamu sian haposoon. Jadi di hatuaonmuna on, tu joloan ni ari on hot ma hamu da. Nah, hot ma hamu. Jadi, hau ni hariara i ma panjangkitan ni Sakeus. Jadi manang tu dia pe hamu mangalangka, tongtong ma hamu diramoti Tuhanta Jesus. Emma tutu. Badanta pe, napuran tano-tano inna, rangging masiranggongan. Tung badanta pe padaodao, tondinta i ma marsigomgoman ate. Emma tutu. Sahat solu, sahat dibahen holena. Nunga sahat ulaonmuna di bagasan sadari on, sahat ma hita tu panggabean, sahat tu parhorasan. Songon i ma hata sian hami. Sebenarna tong do ulaula bukan gitu do ai. Alai molo tangkas na tabege di pangkataion ni hulahulamuna, hami adong do di huta on. Sugari na tibu huboto hami nangkiningan on, songon on carana, mungkin adong do hita dison 30 KK manang 35 KK. Alai atik pe songon i, molo pe tu so dohot nasida, angka pargomgom nasida di ulaonta on, manumpahi ma nasida. Jadi ndang boi tarpatupa hami ulos tu hamuna, alai las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna, tarsongon i ma sidohononnami tu hamuna. Asa songon hata ni umpasa ma sidohononnami tu hamuna: Bintang ma na rumiris, ombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Anak pe di hamu riris, boru pe torop, donganmu ma tong sahat tu na saur matua. Emma tutu. Songon i ma suara sian hami Sitinjak, mauliate ma. Ikan, ba musik nama baenonnami. Pargonsinami. Baen ma na partusi, bagak baen da. Oke. Marlulu bolop tondingki. Inna angka inanta, olo. I do. Jadi songon i ma angka rajanami, raja ni hulahulanami, mulai sian simatuanami sahat tu hulahula naposo. Las rohanami, hubereng hami do di angka haradeon ni raja i. Marhite sangapon raja ni hulahula, molo tung sibalu ni tangan pe na so sadia. Marhite i do rajanami, molo tung songon dia pe na lapit ni tangannami mandapothon hamu. Las ma rohamu rajanami, mulai sian simatuanami sahat tu hulahula naposo. Asa maratur ma raja i, sidok boti ma, mauliate. Borhat hami marsomba tu jolo ni raja ni hulahulanami on, baen damang jo gondang somba i. Baen gondang somba do on. Na laho manomba-nomba do raja on. Jadi songon i ma tulang, nantulang. Molo tung songon i pe na boi tarpatupa hami pargellengonmu ro marsomba tu jolomu. Ndada holi angka rajanami manang tosi rohana, palias ma i mangulahon tosi mardopak hulahula. Alai marhite i ma angka rajanami, mangido hami, tamiangkon hamu ma hami. Asa anggiat tu angka tingki na mangihut on, asa gabe tong na niula ni tangannami. Sinur na angka pinahan. Hipas di hajolmaon, asa boi muse sangap sian on baenonnami ro mandapothon hamu raja ni hulahulanami. Asa jumpa songon hata na matua na mandokkon, asa tuak do na marhalto, dorik na marrobean. Horas ma raja i na manjalo, hipas ma hami gellengmu na pasahathon. Sidok boti ma tulang. Mauliate ma. Boha tulang. Tulang Sihombing, bona tulang Pasaribu, bona ni ari Simamora. Rap masuk ma hamu angka tulang, partingkian on hupasahat hami. Jadi di hita Borsak Sirumonggur, pinompar ni Borsak Sirumonggur. Hamu raja ni amangborunami. Hami di bagasan tingki on bona tulangmuna Daulae. Laos ihut do saluhutna pomparan ni Borbor i na mangulahon ulaon ni Daulae. I ma di na mangulahon adat na gok hamuna maradophon marga Nainggolan. Marhitehon pahompunami baoa dohot boruboru di na manjalo pasupasu pardongansaripeon sian Tuhanta marhite naposona i. Marhite i ro hamu tu tonga ni bagasnami. Na dipatuda hamu do hami bona tulangmuna marga Daulae. Laos i do na huharohon hami di bagasan tingki on. Nangkin huboan hami do parbue pir. Molo pe songon i parro ni angka nantulangmuna na manghuthon parbue pir, so tung sipanarita hamuna. Dohononnami songon na nidok ni na matua i, asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Di ruma ma tondimuna saluhutna, lujuluju ma nasa pangomoan. Emma tutu. Laos di bagasan laho pasahathon ulos na ganjang sitorop rambu i. Unang bereng hamu nilai ni ulos i. Alai pos ma rohamu di bagasan pangidoannami marhitehon di na manjalo pasupasu pardongansaripeon pahompunami. Asi roha ni Tuhan. Nunga ganjang ulos i, gumanjang sian i ma angka umurmuna saluhutna, lumobi ma di angka pangabahan ni pingkiranmuna. Emma tutu. Nunga torop rambu ni ulos i, tumorop sian i ma pomparanmuna tu joloan ni ari on. Asa dohononnami ma songon nidok ni na matua. Balintang ma pagabe na tinabotabo-an. Di hamu saluhutna pomparan ni namborunami, jaloonmuna ma antong sian Tuhan pasupasuna i, horas hamu jala gabe, dohot ma hamuna masipaolooloan. Emma tutu. Rengko molo hami na tumubuhon ompungmu do. Asa tangkas ditanda ho, hami marga Simamora. Nga, jadi ndang pola ganjang be dohononnami. Holan on ma, songon hata ni na matua na mandok, tor hata pasupasuan ma. Di ulos na naeng sipasahatonnami, anggiat ma mamasumasu Amanta Debata, tu ganjangna ma umurmu. Las roha ni badanmu, las roha ni tondim, asa dohononku ma. Pinantikhon hujur ma di jolo ni tapian, manang tu dia pe berengku dohot borungku mangaranto. Disi ma ho dapotan parsaulian. Emma tutu. Oke. Ise ma maminta gondang? Hita ma. Adong dope. Naeng ampehononnami ma ulos tu berenami on. Baen ma jo gondang na hombar tusi. Jadi songon i ma raja ni amangboru. Na rohanami nga boi jaloonnami sitio-tio ni te. Hubereng hami angka tulangnami, bona tulangnami Pasaribu, bona ni ari Simamora. Hombar disi angka tulang. Ndang suda na pulung, ndang sangkot jadi balia. Nangkin ro do hami marsomba tu adopanmuna angka rajanami. Alani i, padenggan tulang ma partordingmuna asa ro hami. Tung holan tangan marsomba pe angka rajanami, las ma roha ni badan, las ma nang roha. Dos rohanta. Gabe jala horas. Amang na malo nami, di bagasan partingkian on ala bona tulang nami do na laho sombaon nami. Molo boi uning-uningan nami ma jo amang, saruling baen. Na tulang do bona nami. Sude, sude. Sude hita. Pomparan ni Ompu Norman. Sude do marsomba. Bona tulang do bona ni ari on. Unang adong na so dohot. Sude. Sude, sude. Halo. Oi, to. Tulang. Gabe jala horas, dos rohanta di haha ni partubu nami Simamora, manjalo sidodo. Antong di hamuna parmusik nami. Asa tinahu ma inna mual tio, binahen tu panuhatan pangenggean ni boras. Baen di hami sitio-tio, padomu tu hasahatan, dohonon nami ma antong tolu hali horas. Saonari pe partingkian on hupasahat hami tu hamu raja ni amangboru nami. Partingkian on hupasahat hami tu hamuna tulang Sihombing. Anak ni Simanalu, marga Banjarnahor. I do paling botok. Jadi hami angka hahaanggim. Sian ginjang muse, sian hulahula ni bapakku. Aritua Onang dohot Simanjuntak. Jadi maksudhu disi, asa jolo hita cari pangantusion do hita di tubu ni angka parngoluon on. Maksudhu disi, asa dos rohanta. Nunga? Di ho amang Roy, ro satongkin jo. Tingki on di las ni roha nami. Si Marjuki, pahompungkon, dohot nampuna sabere dison, mansai las situtu roha nami. Di las ni roha nami, bere. Dohot di pangidoan nami. Di na mamungka rumah tangga ho, Sada jop do sipangidoonnami tu ho. Dohot dipangidoonnami di tangiangnami maradophon Tuhan i. Asa boi ho rumah tangga na denggan, rumah tangga sitiruon ho. Di tongatonga ni parjolo marga Manalu. Alai lumobi ma maradophon angka hulahulam hami. Marga Sihombing nang saluhutna angka hulahulam hami angka na marhulahula. Pangidoannami be, bere, pahompu hasian. Asa mangido ho tu Tuhan di angka tingki naeng ro. Asa diajari Tuhan ho marbisuk dohot marroha ho tu hami, alai lumobi ma di hamu angka na marhahamaranggi. Asa adong di ho sada metode jumolo angka na marhahamaranggi baru tu hami angka hulahula. Di las ni rohanami bere di bagasan tingki on. Pasahatonnami do ulos na marrambu, palas badanmu, tangiangnami ma manggohi di ho asa dapotonmu angka umpasupasu na sian Debata. Molo pe tung songon i na boi annon dipasahat angka nantulangmu dohot ompungmu angka ulos na marrambu. Pos ma roham, di pangidoannami tu Debata di pardalanan ni ngolum di na mamungka rumah tangga ho, sai hujarung Debata ma i di pangidoannami. Pos ma roham. Jadi di rohangku, di las ni rohanami, molo pe tung songon i na boi tarpatupa hami palas roha ni badanmu, sai Debata ma palas roha ni tondim. Jadi hurasa songon i ma di hita angka na marhahamaranggi, paima tapaampuhon annon tu jabu berenta on, berem on, pahompu on, hurasa asa tapadalan na margoar ulos holong, ala holong do rohanta mamereng angka pahompunta on dohot berenta on, jumolo ma hurasa. I ma tulang ni bapam na laho mangihuthon angka tulangmon manang ompungmon. Holan on do dohononnami hata na jempek. Pasupasu na jinalom na sian bagas joro na taparbadia i na sogotan, auhon ma i. Martangiang ma ho tu Amanta Debata, asa boi abinggiabinganmu i pasupasu i tuat di abaram jala ampu di ampuanmu. Molo pe tung songon on di haroronami, Tuhanta ma na mamasumasu. Anggiat ma tu ariari na naeng ro, di pardalanan ni ngolum pe di tano parserahan i, Tuhanta ma na mangiringiring ho, asa tu ariari na naeng ro di bagasan hahipason ho dohot ganjang ni umur. Songon i ma hata na jempek sidohononnami, ompungmu Banjarnahor Manjuntak dohot Aritonang. Alai baenonku ma umpasa apala sada ate. Artia ma ninna bona ni ari jala sipaha ma bona ni bulan. Di ho pahompu hasian naung manjalo pasupasu sadari on. Tubu ma di ho anak na malo martahi dohot boru na denggan parulan. Simonangmonang ma hupasahat hami ma tu marga Sihombing. Nami ma ulos na marrambu, ulos ni badan, ulos ni tondi, tangiangnami pasahathon tu pahompunami on, tu berenami on. Alani i di parmusiknami, baen hamu ma musik na mambahen tusi. Marolopolop tondingki. Di hamuna helangku dohot itongku, tarlumobi ma di pahompungku, na boi hupasahat hami ulos na marrambu sipadas badan, di tangiangnami ma padashon tondimu. Sidohononnami tu hamuna, songon hata ni na matua mandokkon, pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimu, sai julujulu ma dihompa hompa sian angka dame pangamotan. Emma tutu. Jadi tarsongon i ma sidohononku di hamuna marga Manalu. Painte huhampehon hami, hupahampu hami, nion pahompunami on tu toba ni bagas. Adong dope sidohononmu tu hami? Gabe ma angkup ni na. Mangarade ma hamuna asa ro saluhutna pomparan anak pinupusmon na laho marsomba tu hamuna. Alani i, di hamuna parmusiknami, molo boi nian uninguningan i ma baen, unang pola marende baen. Ala halak on na arangarang Dairi ma baen. Ala par-Dairi do hami, tinggal di Dairi. Jala malo do hami manortor arangarang Dairi. Hombar disi mangarade ma hamu asa ro anak pinupusmon marsomba tu hamuna. Unang adong na tinggal, sude. Sude na masuk, sude. Dongan hamu. bintang na holi. Tung i dope na boi na tarpatupa hami. Asa songon hata ni situatua ma, ndang sundat na pulung nang so sangkot jadi balia. Ndang sundat na uhum nami marbuka-buka raja i, nang pe sipaingot tangan nami na so sadia. Ulam di bagasan tingki on nang songon i angka hami na marhahamaranggi. Manortor hami songon didok ni na matua, di somba ni uhummuna mandapothon hami. Nihutur inna dangkadangka mardabuan ebeng-ebeng. Manortor hami angka hulahulam, tong mangihut do hepeng. Alani di pangidoan nami di hamuna boru ni hasuhuton marga Manalu. Asa tongtong martamiang hami tu angka ari tingki na naeng ro. Asa tung boi jumager sian i naeng sipasahatonmuna tu hami. On pe sidohonon nami, bagot na marhalto na di agatan di robean. Horas ma hami na manjalo angka hulahulam, tu gandana tu hipasna ma hamu angka pamoruon nami na mangalean. Emma tutu. Jadi mardomu tusi hami ni on di bere nami pahompu nami on. Asa tongtong didongani Tuhan on, jala sahat na uli sahat na denggan, sahat tu ampaan angka pasupasu na jinalona di bagasan tingki on. Di hamu parmusik nami, asa baen hamu musik na hombar tusi. I do, i do. Aboi abang musik nami sojo. Asa lanjut acara nami. Ala adong simpul sian tulang Sihombing. Asa tasimpuli di hamuna raja i. Nainggolan ro ma hamu angka tulang. Nga di nangkaningan corong mikisan nai. Ise nangkaning maniop? Rap nang masuk wireless ta nangkin sian nai. Jadi songon i ma, ala naeng udutanta nama muse ulaonta dohot raja ni amangborunta marga Manalu, di hita bona suhut. Asa ro ma hita tuson. Suang songon i nang di hita na marhahamaranggi, dison ma hita marnatampak. Suang songon i ma di hita, di hita marga Manalu. Suang songon i ma nang di hamuna dongan tubu nami na di huta on, dison ma hita tong marnatampak angka bapa. Ala naung simpul. Suang songon i nang na ro sian Bengkinang pe. Tulang Sihombing, anak pinupusna i. Hombar disi kelanjutan ni ulaon talanjuthon di hamuna na matua ni huta nami. Asa ro hamu amang na matua nami. Di hita na marhahamaranggi. Di hita na marhahamaranggi Manalu. Dison ma hita angka bapa. Suang songon i di boru nami. Asa disi hambirang nami ma hamu. Di hita marga Manalu. Asa marnatampak hita sesuai dohot kesepakatan di Bangkinang na marulaon sadari, martingkir tangga di na matua ni huta nami. Pangidoanmuna boha do roha? Songon on jo amangborungku. Kebetulan ndang dope marulaon sadari hita, annon ma jo hujolo on. Annon dope, alana adong dope ra naeng sidohonon ni amangboru. Olo, adong dope naeng sidohonon. Ulos na tinongos.